Halo Sobat Banter, selamat pagi, siang, dan malam. Bertemu lagi dengan saya, dengan Hunter Banter ya. Kali ini di pagi hari puasa ya. Saya mau nyanggung burung sawahan, ayam-ayaman sawah. Ya mudah-mudahan saja saya bisa mendapatkan poin ya. Oke, bagi yang belum subscribe silahkan subscribe dulu channelnya. Like jika suka, berikan komentar kalian pada kolom komentar yang berada di bawah. Jangan lupa juga nyalakan notifikasinya atau hidupkan loncengnya agar terus dapat mengikuti video-video terbaru dari channel Hunter Banter. Oke, nikmati keseruannya. Hunter Banter mau nyanggung dulu. Salam Banter. Saya hari ini nyanggung di sawah ya. Lihat ini cuacanya sangat kabut. Aduh. Jarak pandang cuma sekitar 60 meteran, 60-50. Cuacanya sangat berkabut ya. Sangat susah untuk melihat. Ya, mudah-mudahan saja saya bisa mendapatkan poin ya. Di cuaca yang ekstrim seperti ini. Tetap semangat ya walaupun sedang berpuasa. Simak terus videonya. Salam Banter. Mantap Om, hit 1 ekor. Yuk kita ambil dulu. Hit burung tikusan. Wah, puasa berkah ini Om. Mantap. Nah ini dia nih. Ini alhamdulillah ketemu burung tikusan. Saya barusan mendapatkan 1 poin ya burung tikusan. Ini poin pertama, pembawa berkah, penglaris ya. Mudah-mudahan saja saya bisa mendapatkan poin tambahan untuk lauk berbuka puasa nanti. Mantap lah. Simak terus videonya. Salam Banter. Bismillahirrahmanirrahim. Walah. Oke Om, kita ngambil burung sintar dulu, hit 1 ekor. Nah itu tadi nembak dari sana ya, jaraknya sekitar 40-an.
Bismillah. Wah. Sintaran, mantap. Lanjut lagi. Halo sobat banter. Bertemu lagi dengan Hunter Banter. Sekarang sudah jam 8 ya, dan ada tambahan poin yaitu burung sintar. Berarti poin kita hari ini 2 ya, 1 burung tikusan, 1 burung sintar. Dan juga ini sudah jam 8 ya. Saya tadi berangkat hunting jam 7. Baru 1 jam, tapi sudah terasa lama sekali ya. Saya mau istirahat dulu karena ngos-ngosan ya. Capek. Kita lihat-lihat pemandangannya saja. Oke. Simak terus videonya. Salam banter. Oke sobat banter. Karena sekarang sudah jam 9 dan belum ada tambahan poin, jadi saya memutuskan untuk menyudahi perburuannya ya, karena capek sekali, apalagi ini sambil puasa ya, nggak bisa minum, pasti terasa haus ya. Dan perolehan poin hari ini alhamdulillah, burung sintar 1, tikusan 1, 2 poin. Cukuplah untuk lauk buka puasa. Mungkin nanti saya mau sambil lihat-lihat di sawah sembari pulang ya. Kali aja ada yang lagi nongkrong biar disut. Oke, sekian dulu videonya. Saya ingatkan sekali lagi, bagi yang belum subscribe silahkan di subscribe, like-nya juga jika suka, berikan komentar kalian pada kolom komentar yang berada di bawah. Jangan lupa juga hidupkan notifikasinya agar terus dapat mengikuti video-video terbaru dari channel Hunter Banter. Oke, Hunter Banter mau pulang dulu. Salam banter.